มสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU WisdomTV ทางระบบทีวีดาวเทียมหรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU WisdomTV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Store Sawadika, hello and welcome to ASEAN Challenge, the show to give you the latest headlines, hot topics and updates happening around your ASEAN community in two languages, Thai and English. I'm Rosalyn Paperwan. สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge นะครับรายการแบบ2ภาษาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับที่นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจรอบๆอาเซียนครับผมดร.ดนุวัฒน์สาคริกครับAnd to start off our show with some highlights coming from Myanmar. Right. Many of us who've traveled to Myanmar will not be able to avoid visiting various pagodas, which are the highlights of many trips and tourism in Myanmar. And actually, they are the tourist spots, the destinations of many tourists, not just from ASEAN, but also from Europe, from United States. Right. Anyone who goes to Myanmar will have to visit the temples, but lately, the pagodas as well. But lately, a new law has come out. And apparently, coming from the Ministry of Culture, this new regulation could affect the tourism industry to a big scale because the Ministry of Culture has recently come out and declared that from March 1st onward, the pagodas will be off limits to scaling and climbing, which tourism operators had responded very scathingly, saying that this could really affect Myanmar's tourism industry. ครับท่านผู้ชมครับก็ช่วงแรกนี้นะครับช่วงอาเซียนอาร์ครับวันนี้เราจะไปดูเรื่องที่น่าสนใจของเมียนมานะครับหรือว่าพม่านั่นเองปกติแล้วนะครับเมื่อกี้เราพูดไปว่าเวลานักท่องเที่ยวเดินทางไปประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเลยจำนวนไม่น้อยต้องการเข้าไปชมเรื่องของวัฒนธรรมความสวยงามเจดีย์ต่างๆนะครับเข้าไปชื่นชมไปถ่ายภาพนะครับไปดูวิวแต่ว่าล่าสุดนี้นะครับทางการพม่าเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยปีนเจดีย์ขึ้นไปอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงเวลาที่ไปชมพระอาทิตย์ตกนะครับก็เนี่ยแหละครับก็จะมีผลกับนักท่องเที่ยวพอสมควรหลายๆคนอยากไปชื่นชมความงามของเจดีย์นะครับใกล้ๆก็จากนี้ไปอาจจะอดละ Oh, that's some bad news for tourists going to Myanmar because what, as Atambut said, people love to do is on their trip to Bagan, especially a very popular city for climbing pagodas, and there are roughly 3,000 pagodas and ancient temples in Bagan alone, and people love to scale the temples and pagodas and view the sunset from high above. But now, as a result of a recent video, it's a medical company conducting a cultural show on top of a certain pagoda earlier on in February. This created a huge backlash because the video they shot had to do with a song and dance performance on top of one of the structures. And so the Ministry of Culture responded in a very harsh way, saying because of that video, they're going to prohibit any more scaling and climbing. Exactly. ครับในเรื่องนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าถึงแม้นักท่องเที่ยวชอบไปชื่นชมมากแต่ว่าเวลาเข้าไปในภูกามไปปีนเจดีย์เนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดความกังวลมาพอสมควรนะครับแล้วก็เขาบอกว่าไอ้เรื่องราวแบบนี้นักท่องเที่ยวชอบทำเป็นจำนวนมากแต่ว่าเรื่องของกระทรวงวัฒนธรรมของเมียนมาเนี่ยนะครับเขาก็ระบุบอกว่าการทำแบบนี้นะครับมันอาจจะไปทำให้เรื่องของสิ่งปลูกสร้างต่างๆได้รับผลกระทบแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวเองที่ปีนขึ้นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีอันตรายหลายด้านทีเดียว Right. Apparently there are not enough security measures on top of pagodas to monitor the behavior of tourists. But according to the ministry, they said the recent video here, the singing and dancing on top of the pagodas had had an ugly impact, they said in their own words, on the culture of Myanmar. And so from here on, they're going to ban possibilities of any more such activities on top of pagodas. So it means that visitors, tourists can still go
to see but some certain activities or behaviors will be banned. Right, indeed. And this comes at a time when it's quite difficult for tourism in Myanmar to move forward, they say, because according to research here, since 2011, tourism has nearly doubled, almost tripled from 120,000 to 250,000 last year. And so the numbers are increasing and doubling and tripling. So tourists turning up each year will want to ascend and visit the temples. But because of these new regulations, this new ban, various officials are trying to figure out how they're going to move forward. Exactly. ครับก็ดูนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยบางพฤติกรรมเนี่ยทำแล้วเขาบอกว่าจะทำให้ภาพลักษณ์วัฒนธรรมพม่าออกมาเนี่ยดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่สวยไม่งดงามนะครับฉะนั้นเลยต้องมีการแบนตรงนี้ด้วยนะครับต้องยอมรับว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่ไปเมียนมานะครับหลังจากมีการรวมกันเป็นอาเซียนเนี่ยก็เยอะขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะยิ่งที่ภูกามนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นมากทีเดียวนะครับถึง 250,000 คนแล้วนะครับแล้วก็จำนวนนั้นหนึ่งในหลายคนในนั้นเนี่ยก็อยากจะไปตามเจดีย์ไปตามวัดต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าพม่าเอาจริงเอาจังกับการจัดการเรื่องของการท่องเที่ยวพอสมควรช่วงนี้ Right, indeed. So perhaps we'll be seeing more of the Ministry of Culture's regulations in trying to not just maintain the architectural and archaeological structures and historical structures here, the ancient structures of Bagan, but also at the same time, regulate the safety of tourists as well. Exactly. So a kind of a balance, tourism. Right, indeed. So we'll have to see. But so far, the leaders of tourism in Bagan have come out to scathingly review this ban, and we'll keep you posted on any more regulations that the Ministry of Culture uses to regulate tourism. ครับก็อย่างที่บอกไปนะครับถือว่าภูกามนั้นก็เป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากต้องการเข้าไปเพราะว่ามีเจดีย์ที่เป็นโบราณเนี่ยนะครับเป็น ancient pagodas เนี่ยเยอะมากเลยเขาบอกว่า 3,000 กว่านะครับตรงนี้เนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมของพม่าหรือว่าเมียนมาเลยต้องเข้ามาบริหารจัดการอย่างจริงจังเพราะว่าก็ส่วนหนึ่งก็อยากให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็อยากรักษานะครับความเป็นเจดีย์แบบโบราณเนี้ยไว้ไม่ให้เสื่อมสภาพแล้วก็ให้วัฒนธรรมนั้นคงอยู่ต่อไปนะครับ Right. So the big challenge now is to how to maintain sustainability, but at the same time balance that with a growing tourism. Exactly. Wow. And this is another ASEAN challenge. Indeed. So some food for thought right there. When you visit Myanmar next time, especially Bagan, keep those thoughts in mind. Now, that said, let's take a short break. When we come back, more ahead in ASEAN Hot Issues. Stay tuned. The show into ASEAN hot issues. A lot of headlines and hot topics making the front lines over the past week. And we begin, though, with the Philippines. ครับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วง ASEAN Hot Issues นะครับก็หลายประเด็นร้อนที่จะนำมาพูดคุยกันนะครับแต่ว่าไปเริ่มกันที่ประเทศฟิลิปปินส์กันก่อนดีกว่าเพราะว่าไปดูเรื่องของการแข่งขันลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีกันครับ Right. This is definitely a time of a lot of change in ASEAN with several elections in various ASEAN countries, whether it's Myanmar and now in the Philippines with an upcoming election here. Now, for the first time in 25 years, the Philippine government is setting up a huge debate of various candidates for the presidential race here. So very recently, we've had 5 Filipino presidential candidates come out to talk about their stance on important issues that really make the headlines in the Philippines right now concerning poverty, corruption, even crime in a very national televised debate. ครับเรื่องนี้นะครับไปดูเรื่องของการแข่งขันนะครับของเหล่าบรรดาผู้สมัครที่ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ5 คนนั่นเองนะครับถือว่า5 คนนี้เป็นตัวเต็งที่จะลงชิงตำแหน่งของประธานาธิบดีนั่นเองนะครับแต่ว่าล่าสุดนี่ก็มีความเคลื่อนไหวนั่นก็คือการดีเบตนั่นเองนะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่จริงๆเราเคยเห็นที่อเมริกาก็มีนะครับที่ฟิลิปปินส์นี่ก็มีการดีเบตของผู้สมัครนั่นเองนะครับถือว่าเป็นการให้ข้อมูลนะครับกับประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
ในหลายๆประเด็นเลยนะครับเขาก็จะมาหาเสียงกันที่มีการพูดถึงกันมากก็จะเรื่องของ poverty หรือความยากจนนะครับเรื่องการ corruption เรื่องปัญหาอาชญากรรมนะครับอันนี้ก็มีการถ่ายทอดทางสถานีโทรทัศน์ด้วย Right, indeed. It was organized by the Commission on Elections. Now, the debate asked questions concerning various questions concerning the decade-old rebellion in the southern Philippines, even about qualifications in the bid to become the president. So tough, hardball questions were asked during this nationally televised debate. ครับอย่างที่บอกไปแล้วครับไม่ใช่แค่ต่างคนต่างขึ้นมาหาเสียงเฉยๆแต่ว่ามันเป็นการดีเบตกันมันต้องมีการโต้กันบ้างนะครับมีการอภิปรายกันซึ่งประเด็นเนี่ยที่มีการถ่ายทอดสดนี่ cover หลายเรื่องเลยแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เบาๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจนการแก้ปัญหาการคอร์รัปชันด้วยโหวันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ในหลายๆประเทศเหมือนกันนะครับนอกจากนั้นก็ในเรื่องของคุณสมบัติต่างๆที่จะมาเป็นผู้นำประเทศก็มีการพูดคุยกันในดีเบตครั้งนี้ด้วยครับ Right, so this is the first debate in a series of debates. Two more are set to come before the elections in May. ไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับไม่ใช่ว่าดีเบตครั้งเดียวจบแต่ว่าเขาทำเป็นชุดเป็นซีรีส์เลยนะครับก็จะมีอีก2ครั้งที่ต้องมาดีเบตกัน Right, indeed. So stay tuned for more. But meanwhile, in the past, Filipinos did not really give a lot of importance, you could say, to political party affiliations historically. So, according to various surveys, these affiliations of political parties have historically counted for very little in the Philippines. Right. And policies have mattered much less than the personalities. So this is a chance for each candidate to come out and really show their personality, show their stance, and really garner a lot of followers and supporters. The charisma Right. นะครับก็คือไม่ใช่ครั้งนี้เนี่ยคือเขาไม่ได้มีบ่อยนะจริงๆแล้วดีเบตในฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าอันนี้ก็ไม่ได้ทำมา25ปีแล้ว25ปีนะครับแล้วการดีเบตเนี่ยจริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่แค่การนำเสนอ policy หรือนโยบายเท่านั้นเพราะนโยบายเนี่ยก็สามารถไปเสนอทางอื่นได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยจะทำให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยเห็นเรื่องของ personality บุคลิกภาพนะครับการนำเสนอแววตาท่าทางความเป็นผู้นำเนี่ยบางทีมันออกมาจากการดีเบตเหมือนกันนะครับอยากจะเห็นในประเทศเราเหมือนกันนะ Right, very much so. So very soon we'll be seeing more than 54 million Filipinos coming out to choose the new direction of the government. Who will be the next president? That's the big question and the big challenge, and we'll keep you tuned into the follow-up developments in that respect. Meanwhile, we go from the Philippines over to Indonesia now for a different story here. Now, Indonesia is known to really clamp down on many policies like human trafficking, for example, with an iron fist. Now, Indonesia is moving to tackle human trafficking and illegal fishing as well with an iron fist in a recent bout of impounding foreign boats. 31 foreign boats had been impounded or sunk over the past week. Right ครับมาดูอีกเรื่องนึงครับอินโดนีเซียกันบ้างดีกว่าล่าสุดนี้มีการทำลายเรือประมงต่างชาติที่มาจับปลาแบบผิดกฎหมายหรือว่า illegal fishing นั่นเองนะครับในเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ของภูมิภาคเหมือนกันอินโดนีเซียเนี่ยไปจมเรือประมงผิดกฎหมายต่างชาติถึง31ลำนะครับที่ยึดมาได้ซึ่งก็อันนี้ทำตามแผนปฏิบัติการปราบปรามเรือประมงต่างชาติที่ลักลอบเข้ามาจับปลาแบบผิดกฎหมายนั่นเองครับRight, so there were lots of boats, you could say, from various countries, the Philippines, Vietnam, Malaysia, Myanmar. These empty vessels had either been blown up, scuttled, or sunk across the country in this very hardcore campaign against illegal fishing. It's really hardcore. Very much so. And so with that said, over the past, because lots of these fishing vessels do not have the proper documentation. Even 4 Indonesian boats were also sunk. So the government is really launching a huge drive now to combat illegal fishing, with the President Joko Widodo claiming that the practice itself costs the country's economy billions of dollars annually. So this is a move to really improve the economy as well. ครับในการทำลายเรือประมงนะครับก็มีเรือที่ผิดกฎหมายจากฟิลิปปินส์เวียดนามมาเลเซียและเมียนมานะครับ
เขาทำลายหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นการระเบิดนะครับการจมเรือด้วยการเจาะรูใต้ท้องเรือนะจริงเจาะรูน่าจะดีกว่านะระเบิดมันก็เกิดก๊าซควันนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับก็ทำอยู่ 2-3 วิธีนะครับทำกันพื้นที่5จุดทั่วประเทศเลยนะครับเพราะว่าอินโดนีเซียถือว่าเป็นประเทศที่มีเกาะเยอะมากนะครับกว่าเกือบ 20,000 เกาะเลยนะครับแล้วก็มีปลาเยอะแยะทีเดียวนะครับก็เลยทำให้มีเรือประมงต่างด้าวที่ผิดกฎหมายชอบเข้ามาแอบจับปลาลักลอบจับปลานั่นเองนะครับ But at the same time with this intense move and campaign against illegal fishing there are some repercussions and backfiring. This has caused some tensions as well with other countries in the region such as China. Last year China came out to express concern after a Chinese boat was blown up by Indonesia as well. And not just that but talking about the environment, right? There's a little bit of environmental repercussions as well. ครับทรัพยากรเขาเยอะครับเขาบอกว่าจริงๆมูลค่าทรัพยากรทางน้ำของอินโดนีเซียเนี่ยมูลค่านี่คือหลายพันล้านดอลลาร์เลยเพราะฉะนั้นทางด้านประธานาธิบดีโจโควิโดโดก็อยากเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้นะครับแต่ว่าวิธีการทำลายก็มีหลายแบบนะบางครั้งนี่อาจจะต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนิดนึงนะครับ environmental concern ก็สำคัญ Indeed, but still the move will continue and the campaign will forge ahead in Indonesia and we'll keep you posted on more developments from the government and how they tackle various illegal movements. That's correct. Yes. Meanwhile, still in Indonesia, regarding Indonesia, but moving to Singapore now. Some updates concerning some news here with Singapore deporting 4 Indonesian men thought to be followers of an Islamist extremist leader. ครับมาดูกันทางสิงคโปร์กันบ้างนะครับถัดจากอินโดนีเซียนะครับล่าสุดนี่สิงคโปร์เขาได้มีการสกัดกั้นชาวอินโดนีเซียนะครับที่ตามข่าวนี่บอกว่าจะไปร่วมกับกลุ่ม Islamic State หรือว่ารัฐอิสลามหรือว่ากลุ่ม IS นั่นเองนะครับก็ทั้งหมดนี้4คนนะครับจับกลุ่มและสอบสวนได้ว่ากำลังจะเดินทางไปร่วมสู้รบกับกลุ่ม IS ครับ All around ASEAN, many people or many countries are clamping down on the possibilities of terrorism in the country and violence. And with that, Singapore has really come to crack down on their local residents as well, as these 4 people allegedly tried to travel to Syria, and one of the 4 includes a 15-year-old boy. They were arrested earlier when immigration officials became suspicious after checking their documents, finding some of them had actually previously spent time in Syria before. ครับในเรื่องนี้นะครับมีรายงานก็บอกว่าคนที่จับได้นะครับเป็นกลุ่มถูกสงสัยว่าเป็นกลุ่มหัวรุนแรงนะครับแล้วก็จากการสอบปากคำก็เขาบอกว่า4คนเนี่ยนะครับที่จับกลุ่มได้เนี่ย4คนมีแผนจะเดินทางนะครับไปร่วมสู้รบกับกลุ่ม IS ที่ซีเรียนะครับสถานการณ์ของสิงคโปร์เขาก็บอกด้วยนะครับว่า4คนนี้ถูกจับกลุ่มขณะพยายามเดินทางเข้าสู่สิงคโปร์นะครับจากมาเลเซียนั่นเองแล้วก็มีข่าวนะครับว่ามีการเคยในอดีตเนี่ยเคยเข้าร่วมนะครับกับกลุ่ม IS มาแล้วด้วยนะครับก็1ใน4คนนั้นไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่ว่า1ใน4คนเนี่ยอยู่ในซีเรียมาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นนี่ความเสี่ยงนี่สูงทีเดียวนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราRight, and Singapore officials are now suspicious about the 4 people and their connection to a radical preacher here named Aman Abdurrahman, who is suspected of involvement in last month's gun and suicide attacks in Jakarta. Now, this attack had left 4 people, 4 civilians, dead as well. So there are lots of suspicions. So far, the 4 have been sent back to Indonesia and they're undergoing investigation and interrogation ครับ4 คนนี้ถูกจับในประเทศออกไปนะครับกลับไปยังอินโดนีเซียเพื่อทำการสอบสวนจากรัฐบาลทางการอินโดนีเซียกันอีกครั้งนะครับเพื่อจัดการแก้ปัญหานี้นะครับถือว่าอันตรายเหมือนกัน Right, so definitely a challenge for ASEAN countries to work together, collaborate to crack down and investigate possibilities of terrorists within the community. Exactly. Meanwhile, let's go from Singapore over to Cambodia now to talk about some updates concerning Cambodians welcoming Chinese warships now as the Japan Navy heads home. ครับมาดูนะครับทางด้านกัมพูชากันบ้างดีกว่านะครับถ้าล่าสุดนี่กองทัพเรือนะครับของกัมพูชาแล้วก็จีนเนี่ยมีการฝึกซ้อมรบ
ร่วมกันด้วยนะครับ Right, earlier on. Well, this is the first time actually that China is holding a military exercise, a Navy exercise with Cambodia's Navy over the next week here. This is in succession to a recent visit by military vessels from Japan. ครับในการฝึกร่วมครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดทางทะเลเท่าที่เคยมีมาเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็เป็นการร่วมกันนะครับหลังจากที่ทางด้านของก่อนหน้านี้นี่ญี่ปุ่นก็เคยเข้ามาร่วมซ้อมรบนั่นเองนะครับถือว่าน่าสนใจในเรื่องนี้ Definitely with Japan's exit of their 3 vessels of maritime self-defense force, now we have China moving in to strengthen military ties with Cambodia here as China continues to expand its presence in the maritime region where tension continues to rise. เนี่ยแหละครับอาจจะเป็นเรื่องการถ่วงดุลอำนาจนะครับให้เป็น balance of power คืออาเซียนเราเนี่ยทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นหลายๆชาติก็อยากเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นคือญี่ปุ่นมาร่วมซ้อมรบไปแล้วพอญี่ปุ่นกลับปุ๊บจีนมาเลยทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะต้องการแสดงท่าทีว่าเขาก็สนใจนะ Right. Indeed. So this exercise in particular, it's not a long exercise. It's just a few hours of a rescue exercise where the Cambodian Navy and the Chinese Navy will work together to conduct rescue operations. Right. And so it's still, while it only takes a few hours, but it's a big cooperation and joint exercise and training session. So there you go. So another big step between Cambodia and China's collaboration. Right, indeed. And it's a move for China to continue to collaborate with Cambodia as perhaps a countermeasure in the South China Sea dispute. Exactly. South China Sea still, be one of main reasons of many movements. Right. And many more to come indeed. And we'll keep you posted on those developments. Meanwhile, we turn from Cambodia and head back to Myanmar in some updates concerning major moves. A huge vaccination campaign is being carried out in Myanmar to counter the spread of polio, and it's taking place happening among almost 5 million children here. Big move indeed on the part of Cambodia, launching a 2-day nationwide campaign to tackle problems of a disease that is spreading among children under 5 years old. ครับมาดูเรื่องของสาธารณสุขกันบ้างดีกว่านะครับล่าสุดนี้กระทรวงสาธารณสุขของเมียนมานะครับก็ได้ทำการหยอดวัคซีนนะครับสำหรับเด็กที่เป็นโปลิโอทั่วประเทศแล้วนะครับเพื่อตรงนี้เขาบอกว่าจะลดอัตราการเสียชีวิตของเด็กที่มีอายุต่ำกว่า5 ปีนั่นเองนะครับunder 5 years old ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ความเสี่ยงสูงนะครับก็เลยอยากจะลดเรื่องของการเสียชีวิตตรงนี้นะครับถือว่าทำแบบ nationwide คือทำกันทั่วประเทศเลยทีเดียวครับ Right, Myanmar has a quite ambitious campaign. It's called, well, the country is aiming to make their country a polio-free nation by 2016. This year. This year. Right. So what they're doing is they're really speeding up the access to vaccinations of children all around the country. So what they're doing is they're setting up various medical visiting stations to give oral polio vaccines, what they call OPV drops, to more and more children. Thousands of children have received it so far in Yangon's Okla township. ครับก็มีการ drop นะครับหรือว่าเป็นการหยอดนั่นเองหยอดวัคซีนโปลิโอเด็กที่อายุต่ำกว่า 5 ปีนะครับจะได้รับการหยอดวัคซีนป้องกันโปลิโอนะครับก็มีการทำการทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามข่าวนี้ก็จะเป็นภาพของทางตอนใต้ของนครยังกุ้งนั่นเองนะครับชาวบ้านเขานำบุตรหลานนะครับก็เข้ามารับการหยอดวัคซีนกันอย่างพร้อมเพรียงทีเดียวนะครับคือทางการเมียนมาเนี่ยเขาต้องการให้ในปีนี้นะครับเขาสามารถบรรลุเป้าหมายนะครับลดปลอดจากโรคโปลิโอได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องพยายามทุ่มสรรพกำลังอย่างเต็มที่ทั่วประเทศเลยเพราะว่าเขาจะประกาศให้ประเทศเขาเป็นประเทศที่ปลอดจากโรคโปลิโอภายในปีนี้นั่นเองครับ Definitely, and ASEAN is definitely on the move to become a polio-free regional bloc as well, and some positive updates there coming from Myanmar. There we go. And those are the hot issues happening around your ASEAN community this coming week. Now, that said, let's take another short break. Coming up, we have ASEAN calendar ahead. Stay tuned.
Welcome back to the show. Into ASEAN calendar, lots of colorful events coming up around your community, starting off in the Philippines all the way to Myanmar and much more. ครับมาดูช่วงนี้นะครับเป็นช่วงปฏิทินอาเซียนหรือว่า ASEAN Calendar เองมีหลายกิจกรรมที่น่าสนใจไปติดตามเลยครับ EDSA People Power Revolution in the Philippines. The EDSA Revolution Anniversary is a special public holiday in the Philippines. Since 2010, the holiday has been a special non-working holiday only for schools and not a regular yearly holiday. The People Power Revolution, also known as the EDSA Revolution and the Philippine Revolution of 1986, was a series of popular demonstrations in the Philippines that began in 1983 and culminated on February 22nd to 25th, 1986. The methods used amounted to a sustained campaign of civil resistance against regime violence and electoral fraud. This case of nonviolent revolution led to the departure of President Ferdinand Marcos and the restoration of the country's democracy. It's also referred to as the Yellow Revolution due to the presence of yellow ribbons during the demonstrations following the assassination of Filipino Senator Benigno Aquino Jr. It was widely seen as a victory of the people against the 20-year running authoritarian, repressive regime of then-President Ferdinand Marcos and made news headlines as the revolution that surprised the world. The majority of the demonstrations took place on a long stretch of Epifanio de los Santos Avenue, more commonly known by its acronym EDSA, in Metro Manila from February 22nd to 25th, 1986, and involved over 2 million Filipino civilians as well as several political, military, and religious groups led by Cardinal Jaime Sin, the Archbishop of Manila, and the CBCP President Cardinal Ricardo Vidal, the Archbishop of Cebu. The protests, fueled by the resistance and opposition from years of corrupt governance by Marcos, culminated with the departure of the dictator from Malacañang Palace to the state of Hawaii. Corazon Aquino was proclaimed as the legitimate president of the Philippines after the revolution. Myanmar Peasants' Day. The Union of Myanmar, known as Burma until 1989, is in Southeast Asia. It's bordered by Laos, China, Thailand, Bangladesh, and India. The population consists of 135 ethnic groups. In the 1800s, Burma was conquered by Great Britain, which made it a province of India, also under British control. In the 1900s, Burma first became a self-governing colony, then became independent in 1948. The country was initially a democratic republic until 1962, when General Ne Win led a military coup d'etat. Since that time, the country has been ruled by a military government. In 1990, multi-party elections were held and the main opposition won a landslide victory. But their repressive military junta refused to hand over power. The United States has refused to recognize the name Myanmar, which has been used since 1989 by the military government and continues to use the nation's previous name, Burma. The predominant industry in Myanmar is agriculture. At one point, Myanmar was the biggest exporter of rice in Asia. But now, their line of agricultural products is more diverse, including beans, peas, black matpe, maize, sesame, and other byproducts. Niger seeds, various spices like coriander, dried ginger, and turmeric, along with timber and rattan. The country could not support these agricultural activities without the peasant workers. To show their appreciation for the contribution of peasants to Myanmar, the country has declared March 2nd as Peasants' Day. It's a national holiday. It was also on this day in 1962 that Burmese General Ne Win led the military coup. The country holds parades on this day to honor him. International Women's Day.
International Women's Day is celebrated in many countries around the world. It's a day when women are recognized for their achievements without regard to divisions, whether national, ethnic, linguistic, cultural, economic, or political. International Women's Day first emerged from the activities of labor movements at the turn of the 20th century in North America and across Europe. Since those early years, International Women's Day has assumed a new global dimension for women in developed and developing countries alike. The growing international women's movement has been strengthened by 4 global United Nations women's conferences. It's helped make the commemoration a rallying point to build support for women's rights and participation in the political and economic areas. And there you go. ASEAN is always a very colorful community with many holidays and special days happening every week. ถือว่าเป็นภูมิภาคที่มีเทศกาลโอกาสพิเศษวันหยุดพิเศษเยอะแยะมากมายน่าสนใจทั้งนั้นเลยครับ Indeed. Make sure you can take a part in those special days. Meanwhile, we'll take another short break. Coming up, ASEAN interview. Don't go away. Welcome back to the show. Into ASEAN interview here, we have a very fascinating segment on the updates concerning the South China Sea territorial dispute and what direction that's been heading so far. ครับในช่วง ASEAN interview วันนี้นะครับมีสกู๊ปพิเศษเรื่องของข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ไปรับชมเลยครับ China has sent fighter jets to a disputed island in the South China Sea, where it deployed surface-to-air missiles earlier this month, according to the U.S. government sources. And one U.S. official, though, said China regularly sends jets to Woody Island. It's part of the Paracel archipelago controlled by Beijing. The deployment was first reported by Fox News. File footage showed key events of disputes in the South China Sea. Head of the U.S. Pacific Command, Admiral Harry Harris, said that China is clearly militarizing the South China Sea, and he added in his own words that you have to believe in a flat earth to think otherwise. Harris said he believed China's deployment of surface-to-air missiles on Woody Island and new radars on Quarteron Reef in the Spratlys and its building of airstrips were actions that are changing, in his opinion, the operational landscape in the South China Sea. He said further he believes China seeks hegemony in East Asia. Soon after, the U.S. government sources confirmed that China recently deployed fighter jets to Woody Island. It was not the first time Beijing sent jets there, but it raised new questions about its intentions. A U.S. think tank reported on Monday that China may be installing a high-frequency radar system on Quarteron Reef in the Spratly Islands that could significantly boost the ability to control the strategic sea. China has also built military-length airstrips on artificial islands in the area. At a news conference with U.S. Secretary of State John Kerry, Chinese Foreign Minister Wang Yi said there had been no problems with freedom of navigation, and China and countries of ASEAN, several of which have competing claims with China, have the capability to maintain stability in the South China Sea. Wang Yi said militarization was not the responsibility of one party alone, and added in apparent reference to U.S. patrols that they don't hope to see any more close-up military reconnaissance, or the dispatch of missile destroyers or strategic bombers to the South China Sea. China's foreign ministry said ahead of Wang's visit that Beijing's military deployments in the South China Sea were no different from U.S. deployments on Hawaii.
China's Ministry of Defense said on its microblog on Tuesday that China had established the necessary defensive facilities that were legal and appropriate. And those were the updates so far in the South China Sea dispute. We'll keep you posted on this increasingly tense ใช่ dispute. ครับก็เป็นสกู๊ปที่ให้ความรู้ได้เยอะทีเดียวนะครับถึงประเด็นในทะเลจีนใต้ครับ And that wraps up ASEAN Challenge this week. Thank you for tuning in, and we'll see you again very soon next week. For now, สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ